สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, maˇ zuhꞈ e sheˍ k'o taˇ luˇ piˇ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ la-oˬ mehˍ. 8 naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ la-oˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, awˬ lawn sa taˇ kaˇ feu laˇ sheˍ. Awˬ hkawˇ cehˬ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, hk'aˬ hk'e kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. A moˍ maˇ kaˇ kaˇ-e te k'o, ngaˬ ceh tiˉ tawˇ yaw k'ai k'o, le huiˍ ve ceh tiˉ yoˬ naˉ. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a naˉ le, ngaˬ yaw leh nawˬ hui maˇ kaˇ ve law k'o, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon te leh awˬ hkawˇ leh awˬ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 feu taˇ laˇ mehˍ. Teˇ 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 feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ maˇ kaˇ daꞈ ve law k'o, nyiˇ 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 feu a laˇ mehˍ. Le chi ve lehˬ kaˇ maˇ kaˇ ve yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ve awˬ hiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 feu taˇ laˇ mehˍ. Maˇ kaˇ daꞈ ve law k'o, nyiˇ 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 feu a laˇ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ-aw mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ sheˍ ve kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ g'aꞈ ca leh ca mawˬ ve law k'o, g'aꞈ ca leh awˬ ca maˇ mawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le, awˬ hkawˇ shaˉ daꞈ chehˇ-aw le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Nawˬ hui kaꞈ sa taˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ caˇ awˬ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve laˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˇ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ. Oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o taˇ leuˇ piˇ naˉ. Le กดแชร์ g'a ga te laˇ mehˍ le. Awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ pehˬ piˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ laiˉ g'aˇ law k'o g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve lehˬ, chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui ceˇ maˬ law k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ ngaw ngaw te ve k'oˆ ma, yaꞈ sheh htaˇ k'o laˬ kaꞈ laˬ hehˉ dawˇ ve, ehˍ hk'ehˍ le naˍ, maˇ heˆ leh taˇ hkuiˇ la tuˬ le naˍ le. Awˬ tehˬ le naˍ le, maˇ heˆ leh aˬ mvuhˇ taˇ hkuiˇ laˬ tuˬ ve le naˍ. Hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ nyi taˆ piˇ a k'o a lo mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ve hk'e le yoˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ nyi taˆ piˇ a k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ nyi taˆ piˇ a k'o lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ngaw ngaw te a mehˍ mvuhˇ naˆ a. Yaꞈ sheh k'o, mvuhˇ tawˍ tawˍ kaꞈ tawˍ aˉ mawˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Laiˉ kaꞈ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'oˆ laˇ ve, laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, sa maˇ te a ve naˆ tsuhˇ kaꞈ bawˆ maˇ peuˬ taˇ heˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehˇ keu laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ pon htawˇ, sa maˇ miˬ te keu a ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ leh awˬ, sa maˇ kaꞈ yeˬ la maˇ g'a-oˬ ceˇ, daꞈ la maˇ g'a-oˬ ceˇ, yeˬ la awˬ ve law k'o kaꞈ teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, chaw paˇ oˇ paˇ lo ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai sheˍ. Awˬ lawn k'o, รายการ chi ve kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve teˇ lawn cawˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ aˬ teˇ hkui law na mehˍ le awˬ leh meuˇ hpawˇ htaiˇ k'oˆ laˇ. Chi teˇ hkui awˬ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai shaˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai shaˍ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve hpui taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaˇ gaˇ jaˇ le, kaˇ gaˇ jaˇ. Yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ hui geh ve awˬ lawn kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ. Awˬ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ taˍ k'ai yoˬ le. Laiˉ g'aˇ g'a ga chehˇ piˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, มาแล้วครับ ceˇ, kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ, awˬ ha kaꞈ mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh, hui hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te chehˇ ve ceˇ, mvuhˇ yeˬ la te ve leh awˬ le awˬ viˉ paˍ caˍ mvuhˇ kaꞈ suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ viˉ ehˉ feu taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ nyi ma Erisa kaꞈ le, สวัสดีค่ะ le, awˬ meh kaꞈ kaˇ laˇ awˬ meh hk'e le yoˬ. Erisa hpaˇ miˉ hpawˇ chehˇ ve ceˇ. AS kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve, Minivan kaꞈ taˆ laˇ awˬ lawn mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ca hehˉ ha raˬ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha laꞈ sheh haiˉ piˇ laˇ ve ceuˬ maˇ heˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha kaꞈ naˉ. Na suhˉ laˇ huˍ kaꞈ le, YouTube ve awˬ ha feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui YouTube hpawˇ 230 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn hk'e k'o, Facebook fan page hpawˇ 594 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Chaˆ chai k'oˆ leh kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ ceˇ, kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ ceˇ. Baˇ duˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le, laiˉ g'aˇ sa taˇ feu taˆ laˇ awˬ lawn mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ. Baˇ duˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ma leh-oˬ ceˇ le. Naˇ po, naˇ hpuˇ, naˇ hpuˇ chaw kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ hk'aˬ ve naˍ. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. San Francisco hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ceˇ a pa caˍ lo. Yaꞈ puiˉ haˉ Laˇ mvuhˇ miˬ ve awˬ te caˇ nyi awˬ mehˍ mehˍ jaˇ lawˬ le. Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ ve heh awˬ ceˇ a pa caˍ lo a mehˍ na htiˇ feu caˍ laˇ ve. สวัสดีค่ะ saˍ laꞈ ma, mehˆ cawˇ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh puiˉ a gehˇ sheˍ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ oˬ le. Ngaˬ geh awˬ maˇ laˬ, nawˬ geh awˬ laˬ ve ngaˬ saˍ sai hpawˇ maˇ laˬ mawˬ le. Mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ tawˍ tawˍ ceh tawˍ aˉ leh awˬ mvuhˇ yeˬ k'o maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ. สวัสดีค่ะ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkeh taꞈ k'ai yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ taw yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ g'a chehˇ ve law k'o le, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ chehˇ sha leh nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha piˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ 11 7 ha pa ve awˬ hk'aw lo le 11 nyi gaˬ ve yoˬ le. 7 ha pa, July ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 11 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi k'oˆ ve chaw iˉ mvuhˇ nyi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ yoˬ. โทรศัพท์ teˇ hkui haꞈ laˇ mehˍ. Chi teˇ hkui tawˇ yaw chehˇ leh haꞈ laˇ maˇ g'a sheˍ mehˍ. Haꞈ laˇ maˇ g'a sheˍ k'oˆ piˇ a ve le. Awˬ lawn k'o teˇ hkui awˬ tawˇ yaw chehˇ a ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ nyi hpehꞈ ve lawˬ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi, 7 ha pa, July ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 11 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ lehˬ, awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˇ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand ceˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ, shehˆ g'aˇ shehˆ chehˇ, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ zeꞈ sheˍ le, ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ taˇ baˬ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o, awˬ lawn peuˬ te lawˬ le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ-e cawˬ maˇ law. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ law mehˍ. Mvuhˇ naw ma hawˉ lo hk'a shuˍ-ehˍ chehˇ a k'oˆ htawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ laˬ teˇ kaꞈ maˇ laˬ ve chi hk'e hpehꞈ ve law le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ k'oˆ kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le hk'e le mvuhˇ yeˬ hk'a zuhˆ-e laˬ ve teˇ yanˇ maˇ heˆ law le. Laˬ kuiˬ awˬ tiˉ awˬ tiˉ cehˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve law mehˍ. Teˇ yanˇ law k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ, awˬ ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chi hk'awꞈ paˇ awˬ chaw mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve a ciˉ i ve ceˇ le. Teˇ hk'awꞈ le le maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ chi hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ. Hk'e k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ tuˬ ve awˬ 8 ha pa leh 9 ha pa ve awˬ yanˇ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ aˉ k'o lehˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ mehˍ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ g'a haw k'o haw jaˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ cha g'a chiˇ k'o chiˇ jaˇ leh aˬ miˍ teˇ hpaˍ kaꞈ toꞈ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ haw jaˇ chiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw miˬguiˬ peu kaꞈ gu chuˇ gu hkehꞈ leh miˬ piꞈ miˬ k'ehˉ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le mvuhˇ yeˬ g'a k'awꞈ laˬ k'o kaꞈ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ teˇ hpaˍ htuꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ ma teˇ yanˇ g'a hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ jaˇ ve naˉ le kuiˬ lawꞈ cawˇ lawꞈ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi lehˬ naˍ hkaˇ bon chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a leh hto laˇ ve maˇ heˆ awˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, gu hehˉ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e ma cawˬ taˍ ve sa taˇ htaꞈ k'awꞈ nyi leh k'awꞈ na nyi sheˍ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve awˬ 60% hk'e cawˬ taˍ ve ceˇ. Le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ hpawˇ ceˇ, teˇ ha ve awˬ 60% hk'e cawˬ taˍ ve law teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ Awˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law. Leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le teˇ ha ve awˬ 60% ceˇ. Leh ภาคอีสาน hpawˇ 40% ceˇ mehˍ. 9 hpawˇ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40%, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 40% ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ tiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง จังหวัดตาก และจังหวัดกำแพงเพชร teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ teˇ kaꞈ teˇ tiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ ha ve aꞈ 40% hk'e mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ chi lehˬ le yaꞈ nyi te leh awˬ shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ 6 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hpehꞈ k'ai tuˬ ve chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Caˇ leh kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ sheˍ ve htaꞈ k'awꞈ nyi nyi shaˍ mvuhˇ yeˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e ma cawˬ k'ai tuˬ sheˍ ve naˉ le k'awꞈ nyi nyi shaˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ 20% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 15 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te aˉ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ nuˉ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˉ lo hpehꞈ tsuhˇ veu laˇ taˍ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ meuˆ hpaˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 15 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ 60% taˍ leh 70% ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ teˇ lawn g'a mawˬ ve k'oˆ ma, jawˬ ehˉ k'aw mehˇ ve maˇ heˆ le. Yaˇ miˇ ehˉ ceˇ k'oˆ ma, liꞈ hiˉ chehˇ ve le, liꞈ hiˉ chehˇ ve ngaˇ g'aˇ ceˇ. Yawˇ hui chaw liꞈ hiˉ ve awˬ hk'aw lo hpu yehˇ gaˇ ve naˉ hk'e te leh, ti mi caˍ ti ve g'aˇ ca gai ve ceˇ k'oˆ ma, ngaˇ g'aˇ ceˇ. Yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ chehˇ ve teˇ moˍ naˉ le, ngaˇ g'aˇ ca gai ve ceˇ, ti mi caˍ ti ve ca ga caˇ ve naˉ. Hk'e te leh teˇ g'aˇ chaw iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ ceˇ k'oˆ ma, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ, iˉ kaˆ nawˉ po k'oˆ loˬ naˉ le. Oˇ teˇ hk'aˇ iˉ kaˆ k'a ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ chawˇ chi kaꞈ k'awꞈ loꞈ e leh ga ve htaꞈ pa taw le, nyiˇ g'aˇ iˉ kaˆ k'a pehˍ ve ceˇ le. Iˉ kaˆ lawˬ aꞈ ce loꞈ e ve naˉ le, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ k'oˆ loˬ le, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo ce loꞈ e ve ceˇ. A shaꞈ htaꞈ nyi ve law k'o kaꞈ 14 hk'awꞈ ceh tiˉ heˆ ve ceˇ. 14 hk'awꞈ leh 13 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le, yaˇ miˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ ti mi caˍ ti ve kanˉ ca ga caˇ e ve ceˇ k'oˆ ma, liꞈ hiˉ hpehˇ leh le a loˬ haꞈ k'aˉ jaˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hk'a suh k'awꞈ ce loꞈ e leh le, yaˇ miˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ iˉ kaˆ k'a suh ve ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ le, yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ yaˇ miˇ haˉ ehˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hpu teˇ hpaˍ loˍ ve k'oˆ ma, hk'e k'o hpawˇ deuˬ vuiˬ sehˉ ve le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ vuiˬ veuꞈ ve laiˉ ceuˬ heuˆ gaˇ ve le, yaˇ nehˬ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ awˬ pa awˬ e piˇ a ve ceh law k'o yehˇ maˇ lawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma jeˬ daꞈ leh ti mi caˍ ti ve g'aˇ ca gai ve ceˇ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hk'a suh ce loꞈ e leh le, teˇ g'aˇ law k'o iˉ kaˆ g'aw lawˉ k'a leh teˇ g'aˇ k'awꞈ ga ve chaw nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ k'a leh suh sheˍ ve ceˇ le. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma luˬ jaˇ hehˉ le. Hk'e k'o chi hpehꞈ kuiˬ awˬ ti lehˬ le, mvuhˇ awˬ le จังหวัดสกลนคร hpawˇ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ, iˉ kaˆ nawˉ po, iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ chaw teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ leh, maˇ naˉ dawˇ leh iˉ kaˆ laweh puiˉ a cheuˬ a dawˇ leh le, iˉ kaˆ hk'awꞈ suhˍ taˇ ca loꞈ e mehˍ le. Iˉ kaˆ k'a la ve le, iˉ kaˆ k'oˆ ve chaw g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hti laꞈ paˇ awˬ 5 naˍ riˍ taˍ veu laˇ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo keu tuˬ ve naˍ manˇ le, naˍ manˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ ve k'oˆ ma, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kaꞈ naˍ manˇ peu eˬ laˇ ve le. Yaꞈ la hehˉ, yaꞈ k'awꞈ yaꞈ la hehˉ dawˇ leh maˇ ca keu a ve chaw, a loˬ naˍ manˇ peu eˬ laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ hk'e te leh ca keu ve naˉ, ca keu ve a loˬ peuˬ laˇ htaˇ law k'o ngaˬ ve kaˇ chaw kaˇ boꞈ nehˉ maˇ uiˍ jaˇ leh le, 1000 100 hk'e ceh k'o biˇ oˬ ve k'oˆ ma. Hto yaꞈ puiˉ ca keu ve a laˬ hk'e 1200 k'ai law mehˍ le. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve yoˬ. 1 liˇ ve aꞈ 50 sa taˇ taˆ ve ceˇ. Hk'e te leh le a loˬ sa taˇ chi teˇ lawn htaꞈ k'awꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ maˇ awˬ ve lehˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ tiˉ tcuh toˇ ve le, chi beuꞈ chaw yaꞈ k'aw juˇ toˇ ve tcuhˉ caꞈ maˇ te mehˍ le. Neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ ha pa 22 taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le, กองทุน liˇ hpu diˍ น้ำมันดีเซล awˬ hk'aw lo g'a ga chehˇ ve hpu diˍ chi teˇ hpaˍ น้ำมันดีเซล ga laˇ ve teˇ hpaˍ jehˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui teh-a ve awˬ yanˇ lehˬ, 22 suhˍ ha pa July ha pa hk'a gaˬ le น้ำมันดีเซล kaˇ lonˉ kaꞈ baꞈ leh awˬ โรงงาน awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve naˉ le น้ำมัน chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ g'a taˆ tuˬ ve le hpu diˍ teh-a leh g'a ga kaˍ laˇ chehˇ-a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw 22 suhˍ ha pa hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ น้ำมันดีเซล le teˇ liˆ ve aꞈ le 35 baꞈ hk'e k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 35 baꞈ hk'e k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ 5 baꞈ hk'e kaˍ ve ceˇ. Hk'e k'o chi kaˍ ve awˬ yanˇ peuˬ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ น้ำมันดีเซล chi teˇ hkui aꞈ laˬ hk'e 32 baꞈ hpaˆ ve lehˬ le 22 suhˍ ha pa hk'awꞈ nawˉ law k'o le 5 baꞈ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o 35 baꞈ k'ai ve naˉ teˇ liˆ ve aꞈ, a lo น้ำมัน kaꞈ le taˆ la k'o a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ la ve yoˬ. Nawˬ maˇ k'oˆ ngaˬ maˇ k'oˆ, awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ tcuhˇ toˇ ve le mawꞈ htawꞈ kaˇ k'awꞈ tcuhˇ toˇ ve awˬ hk'aw lo mawꞈ htawꞈ kaˇ lehˬ น้ำมัน maˇ keu k'o k'ai maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. น้ำมันดีเซล kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le 22 suhˍ ha pa hk'awꞈ nawˉ ceˇ le น้ำมันดีเซล awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le peuˬ laˇ htaˇ g'a ga laˇ ve g'a ga kaꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ jehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ yaꞈ puiˉ a lo sa taˇ awˬ meh bvuhˬ ve kaꞈ kaꞈ mui awˬ hpawˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ law mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ นายกรัฐมนตรี te laˬ ve k'awˇ hk'awꞈ gaˬ awˬ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา le k'awˇ hk'awꞈ gaˬ awˬ ceˇ le yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te laˬ ve laiˉ hpawˇ kaꞈ yawˇ kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ daꞈ la leh uiˍ la mvuh la leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon kanˉ hk'a laiˉ hk'a hpawˇ gu peuˬ aˉ-oˬ ceˇ le gu ve hk'a caweh maˇ awˬ ve k'o naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve ka mui hpawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ kaꞈ chaw mawˇ mawˇ la-oˬ leh huiˍ ve yoˬ le chaw mawˇ a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ นายกรัฐมนตรี te laˬ jaw ve พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา lehˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ka mui hpawˇ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ ve aˉ yaˇ jehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le yawˇ สส สมาชิกพรรคไทยสร้างชาติ k'oˆ ve kaꞈ le yawˇ lawˬ tawˆ la ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yawˇ le ka mui hpawˇ ve hk'a peu-eˬ jehˇ ve ceˇ le พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ ka mui hpawˇ ve hk'a peu-eˬ laꞈ sheh jehˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ประกาศ laˇ peuˬ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ le คุณหญิงสุดารัตน์ kaꞈ le yawˇ kaꞈ สส la awꞈ ve ceˇ lawˬ tawˆ e ve ceˇ le yaꞈ hk'aˇ yawˇ kanˉ maˇ baˬ ceˇ mehˍ le awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o สส le คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ k'oˆ ve naˉ yawˇ lehˬ หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย yoˬ le. Hk'e te leh yawˇ สส บัญชีรายชื่อ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve naˉ. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ สส ve aˉ yaˇ lawˬ tawˆ e ve ceˇ le yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ le naˆ ka mui teˇ hpaˍ nyiˇ g'aˇ lawˬ tawˆ e ve law teˇ g'aˇ law k'o นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา yawˇ kaꞈ lawˬ tawˆ leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ le yawˇ kaꞈ lawˬ tawˆ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve 13 nyi le suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Suhˉ awˬ k'o shehˆ nyi gaˬ-oˬ. Suhˉ pawˍ teˇ nyi teˇ leuˉ law mehˍ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi law k'o lehˬ 13 nyi gaˬ ve le suhˉ awˬ 12 nyi. Hk'e k'o 13 nyi suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ cawˇ e ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ นายพิธา hpehꞈ tuˬ naˍ hk'aˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve le laꞈ sheh chiˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi นายกรัฐมนตรี le mehˆ keu ve chi lehˬ mehˆ faˉ maˇ te ceˇ mehˍ le hk'a dehꞈ g'a hto ve ceˇ le hk'a tawꞈ lehˆ te leh g'a chiˇ ve ceˇ mehˆ faˉ maˇ te ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ ประธานรัฐสภา leuˆ ve hk'e le maˇ heˆ ceˇ mehˍ le mehˆ faˉ maˇ te ceˇ chi ve law k'o, teˇ pawˆ teˇ laꞈ sheh g'a chiˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le awˬ meh g'aw leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ oˇ hk'e te chiˇ ve teˇ yanˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ ceˇ maˇ heˆ heˆ le hpaꞈ nyi naˉ le hpaꞈ nyi suhˉ peuˬ awˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ law k'o, laꞈ sheh chiˇ leh นายกรัฐมนตรี a shuˍ teˇ g'aˇ htaꞈ te tcuh tuˬ ve teˇ hpaˍ naˉ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, นายกรัฐมนตรี leuˆ ve le mehˆ keu daꞈ ve chi lehˬ mehˆ faˉ maˇ te ceˇ, hteˇ g'a maˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, เลขาธิการรัฐสภา le สมาชิกรัฐสภา สส leh สว ve awˬ meh teˇ hpaˍ g'aw leh le, a shu teˇ g'aˇ keu piˇ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ tiˉ awˬ hkawˇ tawˆ la tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ hkawˇ tawˆ la tcuh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ประธาน le ประธาน รัฐสภา le yawˇ mehˆ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ shawˍ hpoˆ leh a shu teˇ g'aˇ g'a maˇ ve htaꞈ le ประธานรัฐสภา yawˇ ประกาศ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, le lawˬ naˍ ve teˇ yoˬ le 17 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o นายกรัฐมนตรี leuˆ ve chi lehˬ le mehˆ keu ve mehˆ faˉ maˇ te ceˇ, le mehˆ faˉ maˇ te ceˇ, awˬ meh g'aw leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ le k'oˆ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ gaˬ la tuˬ ve 17 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี leuˆ k'ai tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ vuiˬ laˇ ve hk'aiˉ roˆ a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ naˍ ve hk'e te leh, chi teˇ hkui ve hk'aiˉ roˆ a naˍ mehˍ-oˬ, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law ceˇ k'oˆ ma. Naˍ ve laiˉ nyi gaˬ-oˬ ceˇ le, haw naˍ chiˆ naˍ kaˆ naˍ chiˆ naˍ te leh awˬ suhˍ uˉ nyiˇ nyiˇ lehˬ tawˆ laˇ htaˇ gaˬ ve chaw na-e hpawˇ chehˇ-oˬ ve law ceˇ. Oˬ le puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ vuiˬ laˇ ve hk'aiˉ roˆ a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hteꞈ pehˉ k'ai chehˇ ve hk'e k'o, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh a naˍ hkuˇ ve kaꞈ g'a hteꞈ k'awꞈ laˇ-oˬ mehˍ, g'a hteꞈ hpehˇ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ mehˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o nyiˇ pawˆ hpehꞈ-oˬ, teˇ hpaˍ law k'o shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Le a naˍ hkuˇ ve chi kaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e taw taw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ tuˉ k'o maˇ cawˬ naˉ le awˬ lawn k'o maˇ naˍ jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a ciˉ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve chaw, chaw mawˇ chaw kehˉ leh awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le sha tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui taˍ-oˬ ceˇ mehˍ le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ สปสช. k'oˆ ve naˉ le สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ le maˇ heˆ kaꞈ สิทธิบัตรทอง k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a ciˉ ciˉ ehˍ naˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le naˆ tsuhˇ yehˬ hk'e k'o awˬ yanˇ shu ve le hkiˇ oˇ teˇ g'uiˬ law maw ve naˉ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ chaw kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'e k'o mawˇ kaꞈ hkeuꞈ jaˇ le chaw maˇ jaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'a tehˆ k'o, le te te k'o a cuˇ yaꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ lawˬ tawˆ-e ve ceˇ k'oˆ ma. Kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve mui yaˇ maˇ cawˬ, caˇ yaˇ maˇ cawˬ naˉ, a lo mawˇ te ve k'o hk'a caweh hkeuꞈ ve le naˍ ve chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai maˇ heˆ k'o le g'a jehˇ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ caweh k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o mawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ lawˬ tawˆ-e ve le g'a maˇ jehˇ ve, maˇ g'a jehˇ ve htaꞈ pa taw hui jaˇ-e leh naˉ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ gu tawˆ la ve lehˬ chi kaꞈ taˍ-oˬ ceˇ mehˍ le. Taˍ te-oˬ ve ceˇ le. Online hpawˇ mawˇ aꞈ hpfuhˇ daꞈ leh haꞈ shaˉ ve ceˇ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ g'a dawˬ leh g'a haꞈ shaˉ cawˬ law k'o teˇ pawˆ tiˉ naˆ tsuhˇ yehˬ ve naˆ tsuhˇ kaꞈ aˉ hk'aw hk'a gaˬ feu laˇ ve ceˇ, awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'awˆ ceˇ le. Hk'e k'o taˍ-oˬ ceˇ mehˍ le. A ciˉ ciˉ ehˍ ca naˍ ca gawˬ ve law k'o, online hpawˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ htaꞈ mawˬ leh haꞈ shaˉ ve le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ law k'o aˉ hk'aw hk'a gaˬ feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve lehˬ le สปสช. leh awˬ le Total le Telemax k'oˆ ve le, yawˇ hui pawˇ daꞈ leh te taˍ ve ceˇ. Naˍ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ ve naˉ le naˍ jaˇ ve a naˍ maˇ heˆ, a ciˉ ciˉ naˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve lehˬ le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ naˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ online hpawˇ mawˬ daꞈ leh haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o a naˍ chi teˇ hpaˍ chi aˬ ma aˬ ma a naˍ le k'oˆ k'o le, a naˍ pehˬ taˍ ve kaꞈ le awˬ fuiˉ k'oˍ a naˍ ceˇ, tcuhˍ yehˇ a naˍ, haw naˍ chiˆ naˍ, hk'awꞈ hk'aw naˍ ve COVID 19, ca hpiˇ ca yaꞈ hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ kaˆ naˍ chiˆ naˍ ve le awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ cawꞈ naˍ office syndrome k'oˆ ve naˉ, โทรศัพท์ nyi jaˇ ve, maˇ k'oˆ le office awˬ hk'aw lo kanˉ mui te jaˇ leh computer nyi jaˇ k'o le teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ chaw k'awꞈ mehˉ k'awꞈ k'oˆ laˇ chi laˇ k'awꞈ tcuhˉ laˇ. Chaw hehˉ keu hehˉ beuꞈ te leh oˉ k'oˍ naˍ leh mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ mawˬ k'ai puiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi lehˬ office syndrome k'oˆ ve a naˍ ceˇ le. Office mui a ve chaw teˇ hpaˍ computer k'awꞈ e te leh mui leh nyi leh kanˉ te jaˇ ve htaꞈ pa taw oˉ k'oˍ naˍ oˉ k'oˍ muiˬ ve chi hk'e k'ai ve naˉ le. A naˍ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le naˆ tsuhˇ yehˬ laˬ tuˬ maˇ loˍ ceˇ le. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ htaꞈ online hpawˇ hpfuhˇ daꞈ leh haꞈ shaˉ k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le แพ้ฝุ่น ve jiꞈ mui mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma hpehˇ ve, แพ้อากาศ hpehˇ ve naˉ le awˬ suhˍ awˬ shaˍ tzuhˆ ve awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ online hpawˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ htaꞈ mawˬ daꞈ leh haꞈ shaˉ hpehꞈ ve ceˇ. Naˆ tsuhˇ g'a yehˇ cawˇ ve law k'o teˇ pawˆ tiˉ le naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw free te shuˍ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A ciˉ cehˇ naˍ ve chi teˇ hpaˍ naˉ le, chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yaꞈ tiˉ k'ai tuˬ maˇ loˍ law mehˍ. Teˇ hpaˍ law k'o naˆ tsuhˇ yaꞈ k'ai k'o awˬ yanˇ shu jaˇ leh le maˇ k'ai leh, naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ suhˉ caˇ veu dawˬ hkiˇ ni awˬ suhˉ caˇ k'ai ve le. Oˇ hk'e te leh hpu g'a peuˬ ve yaꞈ hk'aˇ chi สปสช. awˬ hk'aw lo โครงการ taˍ ve chaw awˬ hk'aw lo te ve law k'o le ngaˬ hui oˇ ve maˇ g'a te naˉ le, naˆ tsuhˇ hpu maˇ g'a peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a ca ลงทะเบียน leh yehˇ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o le, ลงทะเบียน แอปพลิเคชัน le Line hpawˇ ceˇ. Oˇ le Line hpawˇ ceˇ mehˍ. Nawˬ g'a kaꞈ maˍ laˇ gaˇ caꞈ le แอปพลิเคชัน Line hk'aw g'a add Line laˬ ve ceˇ. Le สปสช. ve Line cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ kaꞈ cawˬ dawˇ ve le Line naˉ nawˬ g'a kaꞈ ciˉ maˍ laˇ le สปสช. ve Line k'o naˉ, teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Line ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ Line teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve maˇ le awˬ lawn k'o Line awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ miˬ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ a kaꞈ caˉ daꞈ g'a leh sha ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o le Line teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a caˉ daꞈ leh g'a te ve ceˇ le. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le teˇ hkui sheˍ mehˍ le maˍ laˇ gaˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ lawn k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ htaꞈ online hpawˇ mawˬ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ chi hk'e naˉ le cheꞈ le. Yawˇ ve Line cawˬ ve le สปสช. k'oˆ a ve le, สปสช. k'oˆ ve le hk'e k'o, le neˇ hui cheꞈ le chaw teˇ hk'aˇ nyi hpehꞈ ve law le. Le teˇ hkui sheˍ mehˍ le cheꞈ. Yawˇ k'oˆ laˇ taˍ cawˬ, yawˇ k'oˆ laˇ taˍ ve cawˬ ve le naˬ ve gawˬ ve hpawˇ laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ hto laˇ chehˇ ve naˉ le a naˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ sha taˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o สปสช. ve add Line leh le chaw hk'aw naˬ ve gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ awˬ hk'aw lo online hpawˇ haꞈ shaˉ hpehꞈ ve ceˇ le online hpawˇ mawˇ aꞈ mawˬ daꞈ leh haꞈ shaˉ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ yanˇ maˇ g'a shuˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ yanˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ tawˇ pa haˉ te k'o le ceˇ haiˉ awˬ chehˇ a ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ le neˇ hui baꞈ htaw, 10 baꞈ htaw law k'o ceˇ haiˉ awˬ cawˬ ve naˉ hk'e k'o ceˇ maˬ nawˬ maˇ tzuhˆ la law k'o, yehˇ maˇ g'a naˆ tsuhˇ yaꞈ k'ai k'o hpu g'a peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ le nawˬ hui suhˍ taˍ cawˇ ve lehˬ le สปสช. awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˇ pawˆ tzuhˆ g'a ve ceˇ naˆ tsuhˇ yehˬ tzuhˆ pa hpehꞈ ve naˉ le awˇ pawˆ tzuhˆ g'a ve ceˇ teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ pa hpehꞈ ve naˉ tawˇ pa haˉ te k'o ceˇ haiˉ awˬ chehˇ a ve ceˇ maˬ awˬ kanˉ ca te la k'o le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 10 baꞈ htaw teˇ hpaˍ แจ้งย้ายสิทธิ์ leh ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'awꞈ te leh ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh le kanˉ k'awꞈ peuˬ leh ceˇ haiˉ awˬ k'awꞈ k'oꞈ e cawˇ k'o, ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo le g'a k'awꞈ แจ้งย้ายสิทธิ์ baꞈ htaw ve ceˇ, ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e hpehꞈ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ teˇ hk'awꞈ ve awˇ pawˆ hk'e le 10 baꞈ htaw chi teˇ hpaˍ tzuhˆ pa g'a ve ceˇ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ yanˇ maˇ g'a shuˇ tuˬ naˉ, yaꞈ nyi tzuhˆ pa k'o yaꞈ nyi teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ le baꞈ htaw สิทธิ์ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai g'a ve ceˇ. Le sha tuˬ awˬ pon ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui 10 baꞈ htaw chi teˇ hpaˍ tzuhˆ pa ve mehˍ, hk'aˬ hk'e g'a ca tzuhˆ pa tuˬ le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o 10 baꞈ htaw chi teˇ hpaˍ lehˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ hui hk'a neˇ hui kaꞈ te g'a ve mehˍ le, hk'aˬ hk'e hpawˇ te g'a ve le k'oˆ k'o, nyiˇ hpawˇ shehˆ hpawˇ awˇ hpawˇ hk'e cawˬ ve law. Hk'e k'o awˬ lawˉ nyiˇ hpawˇ chi neˇ hui awˬ to neˇ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo te g'a ve ceˇ le. Awˬ lawˉ teˇ hk'aˇ lehˬ le, ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo Play Store k'oˆ ve cawˬ le. Ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ Play Store k'oˆ ve cawˬ, ระบบ iOS maˇ k'oˆ naˉ le ระบบ Android kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Play Store awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le, สปสช. k'oˆ ve application download veu laˇ leh ติดตั้ง hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ ve hk'aw lo ติดตั้ง g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le neˇ hui hk'aˬ hk'e hpawˇ g'a k'awꞈ k'ai heꞈ ve le k'oˆ k'o le, แท็บเมนู naˉ le แจ้งย้ายสิทธิ์บัตรทอง k'oˆ ve teˇ hk'aˇ loꞈ e leh, neˇ hui tzuhˆ pa ve naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le g'a pa piˇ ve ceˇ. Le naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ pa k'oˆ ve htaꞈ le g'a pa piˇ ve ceˇ. Oˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ g'a leuˆ ve naˉ. Hk'e te aˉ leh le nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o kaꞈ Line hpawˇ naˉ yaꞈ sheh htaˇ le Line สปสช. k'oˆ ve chi kaꞈ tzuhˆ pa g'a ve ceˇ le. Chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui add Line loꞈ e leh tzuhˆ pa g'a ve ceˇ mehˍ สปสช. le Line awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e te aˉ leh le, shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ awˬ hk'aw lo k'ai leh ca tzuhˆ pa hpehꞈ ve ceˇ. Leh le awˬ leh meuˇ teˇ hk'aˇ law k'o, โทรศัพท์ naˉ สายด่วน สปสช. 1330-1330 le เบอร์โทรศัพท์ สปสช. ve สายด่วน hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nawˬ hui te k'ai leh แจ้งย้ายสิทธิ์ hpehꞈ ve ceˇ le. Chaw Htaiˇ liꞈ maˇ shiˍ ve teˇ moˍ, awˬ hkawˇ shaˍ ve teˇ moˍ caˇ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leh hk'e k'o, awˬ hk'aˇ lonˉ awˬ hk'aˇ cawˬ ve law le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo neˇ hui hk'a neˇ hui แจ้งย้ายสิทธิ์ g'a ve naˉ le แจ้งหน่วยบริการ g'a ve le. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ law k'o, application awˬ hk'aw lo ceˇ le สปสช. ve naˉ. Nyi hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o, Line สปสช. hpawˇ ve ceˇ. Shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o, a shu yawˇ awˬ to k'ai ve naˉ. Leh awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le โทรศัพท์ te k'ai ve สายด่วน สปสช. 1330 ceˇ. Hk'e k'o, chi ve htaꞈ neˇ hui te k'ai leh le neˇ hui naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ tzuhˆ pa hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi pa kaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ tiˉ taˍ yehˇ k'ai g'a ve ceˇ. Hk'e te leh, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ tzuhˆ pa ve teˇ yanˇ htaˇ g'a yehˇ cawˇ ve หลักฐาน teˇ hpaˍ lehˬ le, neˇ hui tawˇ pa te k'o ciˇ maˍ awˬ laˬ leh kanˉ ca ga caˇ la k'o, yehˬ ngaˬ chehˇ a ve le. Liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ cawˬ iˉ kaˆ hpfuhˇ aˬ miˍ hpfuhˇ liꞈ maꞈ chi teˇ hpaˍ หลักฐาน te hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ heˆ kaꞈ le nawˬ hui paw liꞈ meh liꞈ geh awˬ kanˉ te la ve law k'o, paw liꞈ meh liꞈ htaꞈ laꞈ lawˇ tcuh hpehꞈ ve ceˇ le. Nawˬ hui แจ้งย้ายสิทธิ์บัตรทอง k'oˆ ve naˉ le chi kaꞈ te hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ hk'awꞈ ve awˉ pawˆ tzuhˆ pa g'a ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le บัตรทอง kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ yehˇ sha leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a shuꞈ shaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kanˉ te paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ le daꞈ la uiˍ la mvuh la k'ai tuˬ awˬ pon le awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo le lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve chi, India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law ceˇ. Teˇ nyi ve aꞈ yawˇ chaw le, teˇ ha pa ve aꞈ k'oˆ law yawˇ hpu ca g'a ve naˉ, 30,000 baꞈ ca g'a ve ceˇ teˇ ha pa ve aꞈ. Yawˇ ve kanˉ chaw lawˬ caˇ toˇ ve ceˇ k'oˆ ma, a lo miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ sha jaˇ ve lawˬ caˇ paˍ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yehˬ kaꞈ cawˬ ร้านอาหาร kaꞈ shu aꞈ ngaˬ piˇ a ve ceˇ a lo le chaw India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ. Neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ teˇ k'o maˇ heˆ law le. Hk'e k'o, hpu shi haꞈ shaˉ puiˉ ve law k'o hpu teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh awˬ maˇ haꞈ shaˉ puiˉ ve law k'o hk'aˬ maˇ caˇ g'aˇ kaꞈ oˇ maˇ yehˇ peu eˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kanˉ vuiˬ tcuhˉ leh shehˍ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ law ceˇ. Credit bureau geh awˬ le awˬ meh tawˆ la ve maˇ jaˇ law ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 2566 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ vuiˬ tcuhˉ leh teˇ ha pa teˇ ha pa ผ่อนส่ง maˇ g'a ve le a laˬ hk'e awˬ laˬ hkeh cawˬ ve ceˇ le. Awˬ laˬ hk'e awˬ laˬ gaˬ e ve ceˇ mehˍ le. A lo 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 lo, kanˉ vuiˬ tcuhˉ leh shehˍ maˇ g'a ve le. A ma te le k'oˆ k'o, peuˬ laˇ htaˇ hk'e le tiˉ ca maˇ g'a ve le hpu teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o kanˉ tawˆ e kanˉ ci ve htaꞈ pa taw, ha pa hpfuhˇ maˇ cawˬ law k'o shehˍ tuˬ maˇ cawˬ chi hk'e k'ai ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ mehˍ. Jeˬ te g'a ve law k'o jeˬ taˇ k'awꞈ te htehꞈ ceˇ. Cawˬ taˍ ve jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le hk'a dehꞈ shehˍ ceˇ le. Jeˬ taˇ k'awꞈ te htehꞈ ceˇ awˬ lawn k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve chaw nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi yehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ naˬ ve ceˇ le. Aˬ ma a naˍ le k'oˆ k'o, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ chaw haꞈ shaˉ leh na e maˇ chiˆ puiˉ ve le, โรค NCD awˬ moˍ k'oˆ lo naˉ, chi teˇ hpaˍ naˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma, maˇ awˬ ve ba vaˇ a naˍ ceˇ le, awˬ suhˍ taˆ ve naˉ le, awˬ chaw cawˬ ve awˬ suhˍ caˆ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ loˍ ve naˉ, awˬ lawn k'o chaw yaˇ chi awˬ neˇ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o, neˇ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha gaˇ ve law k'o, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve kaꞈ a ciˉ g'a ce ka ve naˉ le, maˇ ce ka leh le, hk'aˬ hk'e mawˬ kaꞈ oˇ hk'e caˇ ve law k'o, neˇ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o, neˇ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ awˬ lawn k'o kaꞈ a loˬ, Kanˉ jeˇ ve awˬ nyi maˇ jaˇ law mehˍ. A cuˇ yaꞈ ราชการ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve teˇ moˍ awˬ pon tuˉ k'o k'ehˉ k'ai hehˉ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, kanˉ jeˇ ve laiˉ nyi cawˇ ve law k'oˆ ma. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ guˇ e tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le, plan te a ve naˉ. Le kanˉ jeˇ ve awˇ nyi le, awˇ nyi, awˇ nyi ngaˇ nyi, ngaˇ nyi le hkawꞈ nyi hk'e k'ai law mehˍ kanˉ jeˇ ve le. Ha pa puiˍ hpawˇ te leh ha pa suhˉ hpawˇ hk'a gaˬ kanˉ jeˇ ve laiˉ nyi k'ai law le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e ma k'ai ve le k'oˆ k'o le, nyi a nyi shaˍ le hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˆ jeˇ ve le k'oˆ k'o, suhˍ ha pa peuˬ la hpawˇ chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ chi teˇ hkui uˉ peunˍ chehˇ ve 10 g'aˇ teˇ g'aˇ ve paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. 28 nyi suhˍ ha pa, July ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ saˍ naˉ teˇ hpaˍ kaꞈ jehˇ tuˬ yoˬ. 28 nyi chi suhˉ peuˬ ngaˇ nyi caweh ve naˉ le. Hk'e k'o suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi suhˉ nyi kanˉ k'awꞈ jehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa law k'o kaꞈ le hpaˍ shaˍ hpawˇ a yiˇ uiˍ ve awˬ nyi teˇ nyi k'awꞈ loꞈ e ve law. วันอาสาฬหบูชา awˬ nyi k'awꞈ loꞈ e ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh suhˉ peuˬ nyiˇ nyi kaꞈ วันเข้าพรรษา k'awꞈ loꞈ e ve ceˇ. Awˬ shehˆ chi teˇ nyi tuˉ k'o วันหยุด maˇ heˆ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˇ nyi ceh law le ngaˬ hui suhˍ ha pa peuˬ la hpawˇ te leh hiˉ ha pa suhˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a jehˇ tuˬ ve naˉ. 28 nyi k'o suhˉ peuˬ ngaˇ nyi caweh ve le. Hk'e k'o 29 30 nyi k'o hkawꞈ nyi suhˉ nyi k'awꞈ te aˉ leh le suhˉ peuˬ nyiˇ nyi suhˉ peuˬ shehˆ nyi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ jehˇ ve law. Ha pa suhˉ teˇ nyi nyiˇ nyi hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo วันอาสาฬหบูชา te aˉ k'o วันเข้าพรรษา k'awꞈ loꞈ e ve htaꞈ pa taw le kanˉ jehˇ ve laiˉ nyi k'ai tuˬ law mehˍ. Hk'aˬ hk'e awˬ guˇ tuˬ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu loˬ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ online hpawˇ sa taˇ haꞈ yuˬ ve shaˍ teꞈ teꞈ mehˍ. Maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehˇ tawˆ ve maˇ jaˇ law k'oˆ ma. Chi teˇ hkui le website teˇ maˬ ceh k'oˆ ma le ใบขับขี่ sawꞈ ve k'oˆ ceˇ, Thai Drive Exam k'oˆ ve naˉ le ข้อสอบใบขับขี่ k'oˆ ve ceˇ. Le chi ve hk'aw nawˬ hui leh awˬ ข้อสอบ te g'a ve law k'o naˉ le ใบขับขี่ teˇ hpaˍ tawˆ laˇ g'a ve k'oˆ leh, hiˍ ve law ceˇ mehˍ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'e k'o website chi teˇ maˬ lehˬ awˬ pawˆ ceˇ. Chi teˇ hkui le กรมการขนส่งทางบก hpawˇ kaꞈ website chi ve htaꞈ le ngaˬ hui กระทรวงดิจิทัล htaꞈ taˍ piˇ-oˬ ve ceˇ. Le awˬ lawn k'o website chi lehˬ awˬ pawˆ hpehꞈ ve ceˇ. Website chi awˬ hk'aw lo ใบขับขี่ sawꞈ maˇ g'a ceˇ. ใบขับขี่ mawꞈ htawˍ maˇ k'oˆ kaˇ sawꞈ g'a ve lehˬ le teˇ pawˆ tiˉ lehˬ สำนักงานขนส่งจังหวัด awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh shu ใบขับขี่ te laˇ k'oˆ ve chi kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le ใบขับขี่ chi neˇ hui ve awˬ ta shu ca te laˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o neˇ hui mehˆ hpfuhˇ awˬ ha g'a htawnˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le neˇ hui บัตรประชาชน teˇ hpaˍ g'a nehˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ. Online hpawˇ ใบขับขี่ te laˇ g'a ve le kaˇ g'aꞈ tuˬ ve law k'o 2000 baꞈ, mawꞈ htawˍ law k'o 1000 baꞈ, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ sawꞈ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh le hpu piˇ laˇ k'o te laˇ g'a ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ shaˍ tiꞈ teˇ ceˇ mehˍ. G'a taˍ ve ใบขับขี่ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pawˆ le awˬ pawˆ law hpehꞈ la law ceˇ. Le hk'e k'o ใบขับขี่ te ve lehˬ สำนักงานขนส่งจังหวัด awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui te hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Facebook hpawˇ ve page hpawˇ a ve naˉ le. Hk'e te leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ ve awˬ meh teˇ hpaˍ ca oˇ a ve kaꞈ peh jaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le กรมการจัดหางาน ve page k'oˆ leh le Facebook hk'aw hpaw leh shu ve a cuˇ yaꞈ ve le กรมจัดหางาน ve awˬ meh teˇ hpaˍ awˇ yehˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o online hpawˇ รับสมัครงาน k'oˆ ve ceˇ le, ngai ngai te g'a ve ha pa hpfuhˇ kaꞈ g'a daꞈ jaˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ceˇ mehˍ le. กรมการจัดหางาน hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui กระทรวงดิจิทัลและเศรษฐกิจและสังคม hpawˇ kaꞈ k'oˆ ve le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ sa taˇ maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehˇ tawˆ leh heˍ lehˬ heˍ caˇ ve maˇ jaˇ law ceˇ. Yuˬ g'a ve lehˬ แสะ laˬ le แสะ laˬ ข้อความ hpaˆ ceˇ le. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn hpehˇ tawˆ ve naˉ online hpawˇ liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ naˉ, maˇ awˬ ve lehˬ liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ le shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve awˬ moˍ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. นโยบายรัฐบาล le a cuˇ yaꞈ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo laˬ ve sa taˇ ceˇ ความมั่นคง hpawˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kawˆ tuˬ cawˬ ve ho ve naˉ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hpawˇ caˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ le miˬ hiˆ ve chi hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ leh le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ chi hk'e hk'e te leh ho ve teˇ hpaˍ website online hpawˇ teˇ taˆ maˇ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Chi ve hpehꞈ g'a laˇ maˇ hpehꞈ g'a ve laˇ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ kaꞈ nyi nyi ve yoˬ le. TikTok paˇ awˬ maˇ k'o Facebook hpawˇ kaꞈ chehˇ laˬ daꞈ chehˇ mawˬ. Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ seꞈ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve visa E85 k'oˆ ve naˉ le, Kaoˍliˍ liꞈ Kaoˍliˍ hkawˇ maˇ shawˍ tuˬ loˍ k'oˆ ve k'oˆ leh le, peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงแรงงาน hpawˇ Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ ca caˉ daꞈ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'aˇ gu peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui maˇ g'a hpaw รับสมัคร ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ hpehˇ tawˆ la ve 12 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ hpaw leh รับสมัคร ve k'oˆ leh, TikTok paˇ awˬ maˇ k'o le Facebook hpawˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hpehˇ tawˆ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ k'o yonˍ dawˇ leh caˇ htaꞈ caˇ g'awˬ chehˇ k'ai ve maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ กรม le กรมการจัดหางาน hpawˇ กรมแรงงาน hpawˇ Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ seꞈ visa E85 chi kanˉ te ve ngaˇ ha pa สัญญา piˇ laˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ กรมการจัดหางาน hpawˇ maˇ g'a hpaw รับสมัคร heˆ ceˇ le. Hk'e k'o hpaw leh รับสมัคร ve k'oˆ ve sa taˇ hk'aˬ hk'e awˬ ca laˬ ve naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o online hpawˇ sa taˇ haꞈ yuˬ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ. TikTok paˇ awˬ maˇ k'o YouTube paˇ awˬ Facebook hpawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ law k'o yawˇ le yawˇ ve page yawˇ ve ช่อง channel teˇ hpaˍ naˉ awˬ meh tawˆ gaˇ awˬ meh bvuhˬ gaˇ ve htaꞈ pa taw le maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn sa taˇ cawˬ hpehˇ tawˆ ve kaꞈ maˇ ve lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ teˇ hpaˍ online hpawˇ hpehˇ taˆ ve maˇ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ ve yoˬ na laˇ ve le. Saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ le, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e le hk'aˬ htaˆ hpaw leh รับสมัคร ve le. Yawˇ kaꞈ yaˇ aꞈ k'ai tcuh gaˇ ve k'oˆ ma k'oˆ laˇ ve le. Chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ nawˬ hui gu hehˉ taˍ cawˇ ve lehˬ, teˇ le nawˬ hui a shaꞈ gaˬ-oˬ laˇ, 25 hk'awꞈ te leh 45 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve laˇ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ hpehꞈ-aw. Nyiˇ le ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ jaw ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. I awˬ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ ประสบการณ์ g'a cawˬ ve ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ ขึ้นทะเบียนเกษตรกร te-a ve teˇ moˍ law k'o, sha tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ taˇ leh le, a naˍ maˇ g'a cawˬ ceˇ le, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o le, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ ve chi lehˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ kanˉ ceˇ mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ teˇ pfuhˆ peuˬ teˇ pfuhˆ k'ai tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ hk'awꞈ ve aꞈ ngaˇ hinˉ g'aˇ awˬ hawˉ awˬ maˇ yawˇ tcuh ceˇ le. Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te caˇ k'ai tuˬ ve htaꞈ le, วีซ่า chi teˇ hpaˍ piˇ k'ai tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ le, วีซ่า ngaˇ ngaˇ te laˇ g'a ve le, Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ kaꞈ sawꞈ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh le, ca hpehˇ tawˆ ve maˇ jaˇ ve mehˍ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Aˬ teˇ hkui maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hpu teˇ hpaˍ kaꞈ a hk'e le g'a k'awꞈ sho la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ วีซ่า E8 le เกษตร hpawˇ kanˉ ga caˇ ve Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ maˇ sawꞈ tuˬ loˍ ve chi le, hk'aˬ htaˆ hpaw leh รับสมัคร tuˬ ve chaw กรมแรงงาน le กรมการจัดหางาน hpawˇ yawˇ hui piˇ laˇ ve sa taˇ htaꞈ ceh tiˉ g'a lawˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo เกษตร hpawˇ kanˉ ga caˇ ve chi lehˬ, บริษัท ตัวแทนนายหน้า teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hpanˍ ca ve ceˇ. Teˇ pawˆ tiˉ กรมแรงงาน teˇ hpawˇ ceh tiˉ g'a caˇ daꞈ leh g'a te k'ai ve tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ lehˬ poˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ve geh lo laˬ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpaw na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ sa taˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ uˉ k'oˍ naˍ uˉ k'oˍ muiˬ ve le hpehˇ yawˇ le chi ca laˇ ve hpehˇ yawˇ สมุนไพร ca laˇ ve a loˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi peuˬ sheˍ-oˬ mehˍ. Hk'e te leh, shawˉ teˇ sehˆ leh teˇ pawˆ mawˇ k'awꞈ shaˍ ve k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui teˇ maˬ kaꞈ maˇ luˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve hk'awꞈ hk'awˇ na ve k'oˆ ma, teˇ maˬ nyiˇ maˬ a ciˉ a cawˬ leh a piˇ a laˇ heꞈ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ laˇ ve le maˇ cawˬ mehˍ. Chi teˇ hkui teˇ maˬ kaꞈ maˇ luˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi hawˉ tawˆ-e poˬ le, hawˉ tawˆ-e poˬ. Hk'e k'o, shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi teˇ hkui le a shu hk'aˬ nyiˇ g'aˇ heuˆ hk'aˬ nyiˇ maˬ heuˆ ve saˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˬ la laˇ k'o teˇ pawˆ teˇ htiˆ htiˆ leh feu-a laˇ ve naˉ le, teˇ kawꞈ ve 150 baˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ teˇ pawˆ teˇ maˬ vuiˬ-a leh awˇ ngaˇ maˬ k'awꞈ caˇ vuiˬ k'ai kaꞈ maˇ mehˍ yehˇ daꞈ jaˇ law ceˇ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, uˉ k'oˍ naˍ ve kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ k'o ไมเกรน naˍ ve ceˇ, naˆ tsuhˇ teˇ g'aˇ dawˬ ve naˆ tsuhˇ chi kaꞈ dawˬ maˇ jaˇ k'o maˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ laˇ suhˍ awˬ shehˍ teˇ hpaˍ heuˆ ve mehˍ le. migraine naˆ tsuhˇ chi hehnˇ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ hk'a caweh na g'a-oˬ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ teˇ g'aˇ dawˬ ve naˆ tsuhˇ dawˬ jaˇ maˇ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hpehˇ yawˇ chi cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le naˆ tsuhˇ hk'e taw maˇ dawˬ. Oˉ k'oˍ hk'a caweh caweh na laˇ k'o, haˆ yuˬ leh naˍ hk'aw haˆ sehˉ leh haˆ hawˉ piˇ-a k'o, oˉ k'oˍ muiˬ oˉ k'oˍ naˍ ve teˇ hpaˍ hkeh la ve, chehˇ sha cawˬ sha leh maˇ naˍ maˇ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o maˇ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, naˍ chehˇ gawˬ chehˇ leh tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, loˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ yehˇ nyi leh daꞈ leh le, awˬ tcuhˆ peuˬ te tawˆ kuiˬ บริษัท caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o g'a ga vuiˬ laˇ k'ai chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi feu aˉ laˇ ve lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˆ yoˬ le. Hk'e k'o shawˉ teˇ sehˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ loꞈ la tuˬ yoˬ le. Mawˇ chi teˇ hkui ponˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hto a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Cawˬ a laˇ hpehꞈ ve naˉ ngaˬ nyiˇ kawˇ heuˆ a teˇ kawˇ heuˆ a k'oˆ leh le hto a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ kawehˬ kaꞈ feu laˇ ve mehˍ le. Naˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o loˍ ve le teˇ kawehˬ kaꞈ feu laˇ ve laiˉ g'aˇ dawˇ ve teˇ kawehˬ ve maˇ feu laˇ hehˉ dawˇ leh nyiˇ kawˇ shaˍ ve taˇ te le. Nawˬ hui loˍ ve hk'aˇ suh shaˍ mehˍ le. Teˇ kawehˬ kaꞈ teˇ kawehˬ feu laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hpawˇ duiˬ mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ meh ve haꞈ shaˉ tuˬ ve law k'o cawˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaˍ laˇ hpehꞈ aw le. Shawˉ pawˍ law k'o kaꞈ g'a k'awꞈ feu laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ aˉ leh aˉ poꞈ chi le, aˉ poꞈ chi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ hk'awꞈ caˇ k'ai tuˬ ve le dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon te tawˆ taˍ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve awˬ lawn peu teˇ pawˆ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon aˉ poꞈ te tawˆ leh le ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ hpfuhˇ taˇ ca chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ aw mehˍ. Chi ngaˬ vuiˬ a ve hk'e le ve sehˆ shiˍ cawˬ ve สีฟ้า สีน้ำเงิน hpfuhˇ ehˍ ve teˇ hk'oˆ ve 350 baꞈ yoˬ le. Hk'e te leh hkawˇ ve law k'o 250 baꞈ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le shaˍ laˇ hpehꞈ aw mehˍ le. Aˉ poꞈ law k'o ส่งฟรี le teˇ hk'oˆ kaꞈ ส่งฟรี laˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ปลาย เก็บปลายทาง te ve law k'o g'a g'awˆ ve aˬ ma te le k'oˆ k'o mawˇ suˍ laˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo yawˇ hpu g'awˆ hpu g'awˆ ve k'oˆ ma le. Awˬ tehˬ tehˬ oˇ laˇ g'a ve law k'o feu hpfuhˇ maˇ peuˬ maˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ le เก็บปลายทาง te ve law k'o nyiˇ pfuhˆ peuˬ ve mehˍ le. Ngaˬ g'a ve maˇ heˆ mehˍ mawˇ mawˇ suˍ laˇ paˍ geh awˬ loꞈ e ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ แอปธนาคาร cawˬ ve k'o oˇ laˇ ve k'o daꞈ jaˇ naˉ nyiˇ pawˆ maˇ g'a peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ laˇ maˇ g'a ปลายทาง g'awˆ ve law k'o nyiˇ pawˆ g'a peuˬ ve naˉ hpu g'awˆ hpfuhˇ te leh le aˬ ma k'oˆ le mawˇ suˍ laˇ hpfuhˇ kaꞈ g'a peuˬ ve le. Hk'e k'o เก็บปลายทาง chaw hk'aˇ suh hk'aˆ ve yoˬ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ chaw kaꞈ k'awꞈ na laˇ ve hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve saˍ laꞈ saˍ maˇ puiˉ mehˍ ceˇ. Chaw Messenger Facebook page hk'aw maˇ k'oˆ, Hai Laˇ hu yaˇ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ ve hk'aw naˍ hkaˇ bon le caˬ hkaˇ bon ve Face hk'aw Messenger awˬ hk'aw lo kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ aw. Awˬ lawn k'o, chehˇ kuiˬ awˬ ti g'a hto daꞈ ve k'oˆ ma mehˆ k'o mawˇ feu laˇ maˇ g'a le. Mawˇ feu laˇ maˇ g'a le. Hpawˇ duiˬ heuˆ gaˇ ve ceˇ saˍ laˇ hpehꞈ aw hpawˇ duiˬ cawˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ le hpawˇ duiˬ vuiˬ k'ai leh hk'e liꞈ maˇ shiˍ law k'oˆ ma hk'e te leh yehˇ ve awˬ lawn maˇ na g'a lawˬ le. Hk'e k'o hpawˇ duiˬ chi le awˬ shaˍ meh ve aꞈ haꞈ shaˉ ve mehˆ hpfuhˇ hk'a zuhˆ sehˉ tuˬ ve hpawˇ duiˬ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ shaˍ meh aꞈ kuiˬ ceh nehˉ ve mehˍ. Awˬ chaw le mawˇ ve naˆ tsuhˇ hpawˇ duiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o, taˇ vaˇ ve taˇ hkuiˇ sehˉ ve teˇ hpaˍ law k'o, taˇ hkuiˇ ve taˇ vaˇ sehˉ maˇ hawˍ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇ nyi g'uiˇ aꞈ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hpawˇ duiˬ vuiˬ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ liꞈ maˇ shiˍ ve law k'o, liꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh ca na leh hk'a dehꞈ ca maiˉ caꞈ le taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ chi k'o awˬ shaˍ meh aꞈ kuiˬ ceh nehˉ ve k'oˆ leh sehˆ yaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le hk'a dehꞈ ca maiˉ caꞈ mehˍ maˇ heˆ law k'o, mvuhˇ hpeuꞈ yehˇ ve taˇ vaˇ yehˇ k'o maˇ hawˍ e laˇ le. Yehˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a hawˍ tuˬ loˍ ve naˉ le awˬ shaˍ meh ve haꞈ shaˉ ve hpawˇ duiˬ naˆ tsuhˇ mehˍ le chi ve lehˬ. Hk'e k'o aˉ poꞈ law k'o kaꞈ teˇ hk'oˆ e kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve shuˍ hpfuhˇ maˇ g'awˆ le aˉ poꞈ law k'o awˬ lawn k'o, chi ve awˬ moˍ hk'aw ve hpu taˇ ca keu ve htaꞈ pa taw le ngaˬ awˬ yaˇ suh ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ le aˬ ma te le k'o ngaˬ kaꞈ te taˇ chehˇ ve le awˬ moˍ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o mawˇ feu ve chi kaꞈ duˆ tuˬ kaꞈ g'a keu le peuˬ aˉ k'o g'a ca shuˍ e ve naˉ. A loˬ le, Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ maˇ haꞈ ve law k'o te maˇ g'a mehˍ awˬ yanˇ kaꞈ shu jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw liˇ vaˇ liˇ uiˍ la mvuh la tuˬ naˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ chaw liˇ vaˇ liˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ puiˉ tawˆ laˇ shehˍ hpaˇ law k'o le saˍ laꞈ Benjamin Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ puiˉ tawˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le hpu awˬ sehˉ hk'e awˬ puiˉ g'a yehˇ ve mehˍ awˬ lawn k'o aˉ poꞈ chi le chi maˇ maˇ te k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ma, chi maˇ lehˬ te k'o g'a piˇ maˇ ve naˉ. Hk'e k'o maˇ hawˉ peuˬ a k'o awˬ meh kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ k'oˆ le. Ngaˬ kaꞈ dawˇ haˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ Benjamin yawˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hk'a dehꞈ te k'ai k'oˆ laˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ taˇ dawˇ maˇ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ uiˍ laˇ mvuh laˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ caˇ laˇ hk'a dehꞈ te a ve hpu mehˇ la ve kawˆ ve le. Ngaˬ kaꞈ awˬ lawn k'o ngaˬ ve maˇ heˆ, awˬ moˍ awˬ pon ve hpu hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve aˬ, le, suˍ hpfuhˇ maˇ peuˬ laˇ k'o, suˍ hpfuhˇ htuˉ k'o ngaˬ teˇ pawˆ teˇ chi aˉ poꞈ hpfuhˇ awˬ hk'aw noꞈ tawˆ a ve le. Ngaˬ le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˆ jaˇ law k'o, chi ma ma maˇ hawˉ hk'aˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw, aˉ poꞈ law k'o suˍ hpfuhˇ maˇ g'awˇ ve le. Chaw ngaˬ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ chaw liˇ vaˇ liˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e k'o, hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ meh g'awˆ teh leh, aˬ muˍ suhˉ peuˬ htaˇ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ shoˍ laˇ. Chi teˇ suhˉ awˬ puˍ shiˍ awˬ meh le, puˍ shiˍ awˬ meh le, puˍ awˬ meh chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ shaˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh, yawˇ hui kaꞈ g'a te tawˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ teˇ chi ma ma te maˇ g'a taˇ lawˬ le. Hk'e k'o shu kaꞈ yuˬ hawˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, hawˉ sha ve yoˬ le. Hpehˇ yawˇ chi daꞈ kaꞈ daꞈ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ daꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ nyi le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai peuˬ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ naˉ. Hk'e k'o, Facebook hpawˇ kaꞈ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ hinˉ hinˉ ha g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ awˬ lawn le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Hk'e k'o YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le naˍ, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do feu laˇ ve g'a nyi ve, yawˇ hk'a dehꞈ capture leh hto laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ maˇ g'a nyi taˇ hkawꞈ ha leh teˇ g'aˇ lawˬ le yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Hk'e k'o comment g'a shaˍ le. Maˇ awˬ ve YouTube hpawˇ lehˬ g'awˇ law, dawˇ nawˇ sheˍ mehˍ ceˇ mehˍ, ยังเล่าเอ๋อ ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le, uˉ lo kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, maˇ liˆ kaꞈ le, JM ทวี นพดล นวัฒน์ เมย์ le, มินิวัน kaꞈ le, laiˉ g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, Facebook fan page hpawˇ comment laˇ ve k'awꞈ nyi shaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ saˍ laꞈ ma oˬ, hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ neˬ ceˇ, shaˍ teh a laˇ hpehꞈ aw le feu laˇ g'a awˬ shawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ htaˇ law k'o chi teˇ hkui shaˍ awˬ ve yoˬ le. บัตรประชาชนไม่มีวันเกิด ไปทำงานต่างประเทศได้ไหม Hpehꞈ aw le, Htaiˇ ve baꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ aw mehˍ, วันเกิด awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Peuˬ laˇ htaˇ chaw mawˇ co e law k'o maˇ tawˇ g'a ve htaꞈ pa taw, วันเกิด paw ve awˬ nyi maˇ keu a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ haˉ le le na chehˇ ve yoˬ ceˇ. Hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, shaˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o yaˇ nehˬ a shaˍ tcuh ve law le ngaˬ na g'a jaˇ, chaw mawˇ maˇ te puiˉ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o mawˇ feu leh g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ ha k'awꞈ htawnˍ hk'awꞈ laˇ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'a dehꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve, hpehˇ yawˇ suhˉ peuˬ htaˇ ehˍ gaˬ laˇ mehˍ, chi teˇ suhˉ peuˬ mehˍ le. Hk'e k'o suhˉ peuˬ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ feu laˇ, laiˉ g'aˇ message hpawˇ kaꞈ loꞈ la ve hk'a biˇ yoˬ le. Hk'e k'o suhˉ peuˬ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ feu laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le mvuhˇ yeˬ kaꞈ suhˆ sehˆ laˬ a paˆ le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ, shawˉ hpeuꞈ htaˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ a le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.